Hatod sa inyo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Sarong mabalaog na taoning Jubileo po sa Satoy Agabos mga tugang, welcome po digdi sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras para sa taon kang Jubileo. Hindi po sa DCGB, ini po si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Maog manghapon, Mons Chris. Maog manghapon sa imo, Jen. Maog manghapon sa gabos niya itong tagahinanyog asin mga kaparehutang nagbabaklay ng aning padagos mag-aral kan sa tuyang pagtubot. Sabayan po nindo kami sa pagbaklay ni Mons Chris nguya na pagkahapon sa code alas 3. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475 o kaya naman po magbugta kamo kan sa indong komento asin pagheras sa tuyang Facebook page via DCGB News Online. Live na live po kita dyan. Kaya naman kang nakaaging mga episode po kay ni Mons Chris kan sa tuyang programa, tinukarta po ito manungod sa mga dapat at tubangon sa taon kang Jubileo. Pero nguyan po, Mons Chris, na baabot na Martes, may dapat na baagong atubangon ang sa tuyang co-host si Reverend Mark Austin Tuason. Actually, Mons Chris, igwa siya ning mensahe sa tuya ang nguyan na pagkahapon para man sa imo asin sa tuya mga parantabay, invitation po. Sige daw po, Jerome, go ahead. Diyos maray na pagkahapon po sa inyo gabos mga tugang, sa gabos po na naghihinanyog kan programang Lakaw Maghiras, sa imo man po Mons, maray na hapon po sa imo. Sa liwat, mapamidbid po ako, haloy na kitang day nagirilingan. Ako po si Reverend Mark Austin Belardo Tuazon. Di ako no po kan sa tuyang diocese. Asin sa maabot po na Marso 25, 2025, yun na po itong Martes, sa Herat, asin grasya kan mahal na Diyos sa pagigan sa tuyong mahal na obispo, ako po ordinahan bilang sa indong padi. Mawad ko po kamong imbitaran, asin makisumaro, para sa pag-ako kan grasyang ini, kan balaog kan mahal na Diyos, kan balaog kan pagkapadi. Asin ibahan niyo po ako sa sakuyang primerong misa, sa maabot man sa ng Marso 25, pagka alas 3 kan hapon. Ang ordinasyon po mangyayari sa St. Stephen Proto-Martyr Parish sa Ligao sa oras na alas 9 kan aga, asinan sa kuya pong Misa de Gracia alas 3 din hapon, St. John the 23rd Quasay Parish sa Batan. Mga tugang, nagiribahan kita sa radyo, nagiribahan po kita digdi sa pag-ako po kan banal na orden. Okay, mga tugang, yan po si Reverend Mark Austin Tuason. Mons Chris. Thank you very much, Reverend Austin, who will soon be Reverend Father Austin sa imong imbitasyon sa gabos. So, yaw ng samuyang pakisumaro sa imo bilang katabang digdi pag-iriba sa tuyang programa asin ining programang sa hapon na ini, we dedicate this to you. Tangani ilugod pa man mapano kaning inspirasyon padagos sa pagbalangibog kang Marhay na Bareta bilang sarong padi asin sa pagsuporta ka ining programa niyato na mag-ibanghelisar. Okay, so congratulations po kay Reverend Mark Austin Tuason. Okay po, Mons Chris, kang mga nakaaging simana natukarata po itong manungod sa mga dapat at tubangon sa taon kang Jubileo, asin natapos po kita manungod naman sa pamamahala sa kultura, di ba? Ngunyan na pagkahapon, Mons Chris, matutukan sa tuyang paghiras manungod po sa Padagos ang pagsimbag sa mga agyat
kaining taon kan jubileo kaya ngunyan ang saro naman na agyat sa tuya iyo ang pagpararom kam pagtubod niya to asin parte kayan pagpararom kan sa tong kabanalan kung paano niya to inisimbagan ang agyat na ini. Ang enot na sa tuya na midbidon na dahil kita mawaraning paglaom sa tao kan mga palain-lain ngunyan na mga minasulpot na sanang mga grupo ning tao na iba man ang pagtubod, iba ang relihiyon, may inaapod na simbahan. So, nangyayari ini sa tuyang lugar ngunyan. Na dahil kita mawaraning paglaom dahil ta yaraon digdi an manlain-lain na iya na grupo. Kundi sa tuya na midbidon sa tong pagtubod, asin lugod pa man, dahil kita maapektaran kan eksistensya kan pagsulbot kan manlain-lain na grupong ini kundi mapano kita ning inspirasyon na tutukan ang satuyang sadiring pagtubod at tamanon ang satuyang pagkasimbahan tangani na mas maging makahulugan ang satuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ning kinaban. Mons Chris, pag-arog po kayan, Mons Chris, na may manlain-lain na klase ng pagtubod, ano po kaya ang pwede tang maging simbag sa agyat sa mga arog po kaya na may manlain-lain na klase ng pagtubod sa palibot? Okay. So, enot, si banggat ta ini sangaran kan sa diritang pagtubod na Kristyanismo. Mga Kristiyano kita, asin ang katugunan sa tuya na magkaminuruot-muotan. Mamuot bako sana sa paborito niya tong tao, mamuot bako sana duman sa pwedeng magbalo sa tuya kan sa tong pagkamuot, kundi an agyat sa tuya ni Jesus na kagurangnan, mamuot minsan sa satuyang kaiwal. Kaya konsiring na yaraon ang gabos na ining grupo, dahil man nangahulugan na kita makiiwal. Ang pakilaban sa pagtubod, bako sa pakiiwal sa kapwa. Kundi ipakilaban tayo sa paagi kang pagsaksi na minsan ano ang ekspresyon kang pagtubod kan iba, yaon kita sa pagpadanay, pagpadagos kan sa tuyang pagtubod. Halimbawa, sa April 1 baga, partner, Jen, Idul Fitr. holiday. Ano ang ngaran kan sa tuyang holiday na sa May Idul April? Fitr po, Mons Chris. Okay, April 1. so kisay iya nakafiestahan bakong sa mga Muslim. Alagad sagkod kita nakikisumaro, sagkod kita bagay sa inda. Bako ta isinusugal taan sa diring pagtubod, kundi iginagalang taan sa indang pagtubod. Bako ta siblag kita sa tuyang inaayunan na simbahan, kundi kita minagalangkan sa indaman na pagka-komunidad bilang magturugang. Iyo inantugon sa to ni Jesus na kagurangnan. Inaapod tayo baga ining unity in diversity. Okay. Na magkaigo kita ning pagkasararo, magkaigo kita ning pagkaburunyo, magkaigo kita ning unidad. Minsan malain-lain ang satuya na pagtubod, ang satuya na sinusunod na mga katukduan. Ang gabos na ini dapat magtabang sa tuya sa pagpakarahaykan sa tuyang buhay. Dai ning reliyon na dapat magtukdo sa tuya tanganing maraot ang sa tuyang buhay, kundi ini sarong pagtabang sa tuya na mapakarahay ang sa tuyang pag-erok digdi sa daga, magikitang kabtang kambuhay ning lambang saro. Ini ang agyat kaining unity in diversity. Nadai niya to paggamiton na kita Kristiyano, kalaban niya to ining ibang grupo. Kundi hanapon ta ang paagi na sa satuyang pagsaksi kang Kristiyanong pagtubod, sa tuya na ipadagos ang paggalang, ipadagos ang pakamidbid, kaining mga tugang niyato na bakong Kristiyano. So, dai tapagbaluson. Halimbawa, may mga nadadangog kita kung minsan, manlain-lain na grupo o kaya sektor na nagpapakaraot kan sa tuyang simbahan.
na nagmumuda sa satuya, na naghusga sa tuya, day taman iyang babalusoning siring manapaagi. So, kung arugan sa indang paghiling, taday man nasasabutan ang satuyang pagtubod, kita mapaarog ning marahay, igalang ta sinda. So, Okay. igalang ta, irespetuhan ta ang pagtubod ning lambang saro. With this, mangyayari yan na inaapod ng unity in diversity. Di ba nga sa ibabaw ning kinaban, tulo kitang klaseng Kristiyano. Tulong klase. Enot, asin pinakadakol kitang mga Kristiyanong Katoliko. Ang ikadua, itong mga Kristiyanong Orthodox. Igwaman kaning nagkapiradig di sa Pilipinas, pero dikiton man sa nasin. Okay. Mga Kristiyano arugan sa tuya. Asin itong mga Kristiyanong Protestante na manlain-lain na grupo. So bako man sa nang sarong grupuan, manlain-lain. Iba man itong Lutheran, iba itong Episcopalian, iba itong Anglican, o gabos iyan mga mga Kristiyano, mga tugang. Asin ang pag-apunta ka iyan sa mga protestanteng grupo. So ang tulong ining grupo, ini ang inaapuntang Kristiyano. So inuulit ko, mga Katolikong Kristiyano, mga Orthodox na Kristiyano, mga Protestanteng Kristiyano. Apera kan mga Kristiyano, manlain-lain pang grupo, anyaon dyan nakapalibot sa to. May mga Muslim, itong relihiyon ninda Islam. Mga daing relihiyon, itong mga atheist, itong mga pagano. So gabos ini, yaon dyan sa sarong daga na satuyang iniirukan. Alagad, kapareho tasinda, gabos kita linalang ning mahal na Diyos. Gabos kita linalang niya kabaing sa iya. Kundi manlain-lain ang satuyang sinusunod na relihiyon, manlain-lain ang istilukan sa tong pagkabuhay. Lugod pa man, ini magsarabatan ang gabos na ni asin, makuan niya to ang saro sa ng padumanan. Na iyo ang pagkasararo, dahil na satuyang pagkasararo, mamimidbidan ang satuyang estado. Our true identity na kita mga aki ning mahal na Diyos. Iyan ang agyat kaining unity in diversity. Kaya magayunon ining taon kan hubileyo mga tugang. Talagang minataon ning doon digdi sa paagi baga ka itong mga mayor na pangapudang kan taon kan hubileyo sa mga Hudyo kang panahon na ang pagpahingalo kang daga halimbawa nga buot sabihon ang pagtaoning oras sa mahal na Diyos na desa kita maging sibot all the time kan mga bagay-bagay sa ibabaw nin daga so pahingaluan ta iyan. For after all, ano ang sabi sa tuya ni Jesus na kagurangnan, ang tao dahil nabubuhay sa tinapay sana kundi sa lambang tataramon na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Siring man, saro pabagang tinatawa ning doon kan hubileyo, kan panahon, kan mga Hudyo, iyo an pagpatinarawan tawadan. Kaya riba dyan, so sabi ko, kain haloy tayo ning pinag-urulayan, pagpatawad kan mga utang. So mga utang kang panahon na haloy-haloy na hindi nababayadan, ipatawad na iyan. Ano naman kayan ang kahulugan sa tuya? Okay. Bako mata mapaluko kita na mapautang ka ngaya dahil ka man sana babayaran. Bako iyan kundi so espiritu kan tunay na pagpatawad. Na ano man sa naginibo sa tuyang karatan, kasalaning tugang, sa tuya na linilingawan, isina sa Diyos, tangani na maging matuninong ang satong buhay.
Asin so ikatulubagang tinatawan nindoon kan mga Hudeo kam panahon sa daan natipan nangunyan aplikable man sa tuya ang paghinguha na ang buhay perming talingkas. So iyo iningon yan. Dahil man kitang mga slaves digdi sa satuyang buhay ngunyan, arog kam buhay kam panahon na may mga esklabo, may mga uripo na inaapod sa satuyang buhay ngunyan, dai na iyan nangyayari, dai ang tugot, bako yan na civilized living, ta kita pantay-pantay, kundi an agyat sa tuya, ano daw kung namumuhay kita sa tunay na katalingkasan. Gulpiyo na bagay an minagibo sa tuyang esklabo digdi sa ibabaw ning kinaban. An iba esklabo kan sa indang kayamanan na material. An iba esklabo ning mga makapangyarihan na tawo, itong mga ambisyosong politiko. An iba esklabo ning anuman na bisyo. Kaya there are so many forms of slavery in our modern times. Iyan ang mga minimidbidta. Tanganing sa satuyang pagsimbag kan agyat kan unity in diversity, bako na isakripisyo ta so sa tuyang tunay na pagtubod, tunay na relihiyon, so sa tuyang estado o imahin bilang sarong simbahan sa anuman na grupo, sa anuman na pwersa, kundi gamiton ta ini nalugod pa man maka hiras kita kan katotoohan, kan karahayan, kan anuman na tabang sa satuyang mga tugang na bakong Kristiyano o partikularmente bakong Katoliko. Iyan ang enot na agyat na iyoan unity and diversity, ang pagsimbag, asin pagalang kan lambang saro sa satuya, lambang grupo na may kanya-kanyang sadiring komunidad, may kanya-kanyang sadiring simbahan o kaya pagtubod. Opo, Mons Chris, naon nambitan mo po ka sa bago so pagpahingal o baga medyo i-segue ko lang po kidiit muna kasi parang na-curious ako kasi po baga sa panahon nun yung parang na kita sa permi kita naghihidali, gusto ta instant, ano po kaya ang karahayan na nainudulot sa toya kapag pigpapahingaluan tarog kayo ito, dapat pahingaluan ta po pala ng kapalibutan, pahingaluan ta ang mga bagay-bagay, ano po ang positibong pwedeng magdulot kayan o magkausa sa toya bilang mga Katoliko po? Okay. So, sa daan natipan, ang pagpahingalo sa daga talagang literal. So, for 1 year, talagang inaabandonar ninda iyan. Alagad bako ta sinda mahinuga. Sinda nakapag-ipon na ning mga provisiones, tangani sa taon na iyan, dahil sinda magkulang sa anuman. Alagad sudaga na pinangaluan, minabalik ang kayamanan. So fertility kan daga, minabalik. So nagkakaigwagiraray kan mga kayamanan na natural, tanganing masunod na taong pagpuuna naman kan sa indang pag-atamang kayan, mas lalong matubang sudaga, mas lalong produktibo. Sa satuyang konteksto ngunya na panahon, in the first place pa man kita gabos may mga daga na mahiwas na daga na umaho na iyan ang satuyang sarukan pagtios na digdi sa Pilipinas. Pero dahil man nakahulugan na kita bako ining practical sa satuya. Okay. Pagpahingalo sa daga o pagpahingalo sa satuyang kapalibutan. Enot itong nasambit mo nga ni na sa satuyang modernong pagkabuhay ngunyan, permi kitang mga sibot-sibot. Pero magakulang sa tuyan 24 hours a day. Correct. Kung pasabi nga po, Mons Chris, kung pwede lang dagdagan ang 24 oras. So, ngunyan, iyon ang sa tuyang pag-isip na pag-una ta, matibay kita, madunungong kita, kulang ang 24 hours, gulpiyon po kitang magiginibo. But actualmente, sa ruining contradict, pagsuhay, paglaban sa kadunungan ng mahal na Diyos. Tinawang kita ning 24 oras, asin
Diyan sa 24 oras na iyan, magigibutaan sa tuyang mga dapat gibuhon, masisimbaganta ang mga pangangaipo na dapat ang simbagon. Alagad kung minsan, sa tuyang limitadong kaisipan, kita mataram, gulpiyon akong mahaman, kundi kulang sa nan oras. Walang oras. So, daita iyan makakambyo. Ini ang tinaot sa tuya na na panahon. Ang mahalaga diyan na gamiton ta iyan sa tama. Kung talagang pigagamitan ning tama ang oras na iyan, dahil kita mataram na kulang ang 24 hours sa tuya. Okay. Maabot ng gad sa punto na mai-exhaust ang satuyang enerhiya, ang satuyang kakayahan, kaipuhan ta na magpahingalo. Iyan ang normal na buhay. So itong trabaho na sa ng trabaho, kulang na nga ni ang oras sa pagturo. Ako iyan na healthy living. Yes. Iyan, balik man sa nasasatuyang buhay na makakaapektar sa satuyang. Kaya kaipuhan ta nangad ang pagpahingalo. So bako sa na iyan na gusto tang dagdagan ang satuyang oras. Ngunyan baga partner, pusoon ang multitasking. Hindi ko ba po Mons Chris? Okay. Pag Kung pwede pa ka nayaong kita nagtutukar ka ining temang ini, kung pwede pa kung ano pang gibo dyan ang yun ang gusto tang gibuon sa rabayon tayan. Sarap pa yun. Pagayong paghilngon na gulpiyong kitang nahaman, pero kumusta ang kwalidad? Yun mananggad po so quality. Yan. Halimbawa, nagluluto diyan sa kataning mo, igwa ka pang plansahan, nagluluto na, nagpaplansa, o to pa naghihiling ki TV, o taon-taon na natutong sa pigluto, nasulo sa pigplansa. O yan. Ayan at sarong ehemplo. Magayon itong multitasking na sa tuyang inaapurbitsaran sa tuyang panahon nagulpi kitang mahaman, pero kaipuhan na igwa ning tamang quality. Mamantiner ta so quality. Bako na sa doon sa nang dakulon ang naman, pero anong klase so mga nahaman. Kaipuhan ta so mga quality result. Yes. As in, iyan talagang tinatawaning panahon, tamang panahon, tinatawaning preparasyon, tinatawan man ning konsentrasyon. Tangani, magkaigwa ning better quality an anuman niya tong tinatrabaho. So, multitasking is good. Okay. Pero dahil ta pwedeng abusuhon, as in dahil pwede na ang satuya sa ng gustong mangyari, nagulpi ang magibo, gulpi ang mahaman. So quality perming importante na pag-urulayan. Once Chris, kung may kung medyo nagsasabi kita na kulang ngayang oras, ang gustong sabihin baka ito may nasasayang na oras, Mons Chris? Actually, gulpi yung garong sayang. Okay. Dahil man madadagdagan ang oras. Okay? So, we are only given 24 hours a day. Okay. As in, sa 24 nga, yaon sa pagtrabaho, yaon sa pagpahingalo, yaon sa pag-adal, yaon sa pagpangaji, yaon sa yun pagtabang sa kapwagabo sa raro na diyan. Dahil taman matatawadan, iyan ang kundi ano daw kung talagang ginagamita sa tamang paagi. Kita mataram, kulang ako sa oras. Kaya ako pwede ka iyan. Natatakulang ka sa oras. Igwa dumangki difference, kakulangan o diferensya somewhere else. Dahil kita nagkakaigwa ning tamang time management. Dahil oras talagang parareho sa na iyan. Yaon yang kundi imaniubrata tangani na masimbaganta itong mga pangenot niya tong katungdan, asin isusunod itong mga iba pang bagay. But the basic responsibilities dapat masimbaganta. Ang sarong kaining konsiderasyon na dapat niya itong mamidbidan. Kada ko lang nagsasabi na ako sibot-sibot digdi sa kuyang trabaho, kaya dahil man akong panahon na magpangadyi, dahil akong panahon na magsa Diyos. Sabi ni San Agustin,
the busier we are, the more time we have for God. Iyan ha. Kaya daita pwede itong gamito na rason. Sa tuya man sa itong mga scapegoat. Opo. Sa tuya sa mga padulagan. Sabi Sibot mga ako palasot yan. Mons Chris. Yan. Tama yan. So, ang sabi ni San Agustin, kung talagang seryoso kita sa satuyang trabaho, seryoso sa satuyang buhay, permi ka nang gad maapod sa mahal na Diyos. Yes. Ang ani na mas lalo na maging better quality ang resulta kan sa imong trabaho sa aldaw na iyan. Kaya dai kita hinahalian ning mahal na Diyos ning panahon o ning oras ning pagsamba sa iya. Ang pinagurulayan tadig di bako man so laba o sulawig kang panahon. Bako man iyan ang again quality kan sa tuyang pagpangadyi. Pwedeng haliputon sa naan alagad personal. Tutok sa mahal na Diyos. Bako na halawigon alagad manlain-lain man ang satuyang tinatawan ning atensyon. Kaya minsan sa pagpangadyi, anong klase kang pangadyi? So, aday man baga si Jesus nagtaram sa tuya na magpangadyi na halawig. Ang gustong sabihin kan pray without ceasing, magpangadyi na daing untok o pangadyi ning padagos. Bako man na gamiton ang 24 oras na ini sa pagpangadyi. Panghaji. Oo. Bako iyan ang bako na iyang tama. Kundi ang enot yung taramon sa tuya. Seek first the kingdom of God in His righteousness, and everything will be added unto you. Hanapon tango na ang sa iyang kahadian asin katanusan, asin ang gabos idadagdag na sa nasatuya. Pagsiring kan ang satuyang paghiling kan satuyang aldaw, mapangadyi mo na kita. A very short prayer to start our day. Asin kung pinunantayan sa pangadyi, all the other activities na masarunod dyan, extensyon na iyan kan sa tuyang pamigbi. So, trabaho, nagiging ekspresyon, kapahayagan kan sa tuyang pagpangadyi. So, at the end of the day, naging makahulugan sa tuyang trabaho, mapasalamat ka na naman. Kaya mapangadyi ka na naman. Thank you, Lord, na naging mapungan sa kuyang Yes. aldaw na ini. Okay. So, meaning to say, pray without ceasing. So, padagos palan iyan. Nagpangadyi ka, nag-apod sa mahal na Diyos, nagtrabaho ka sa trabaho mo, susog sa imong pinangadyian, nagtaposan sa imong aldaw, naging mabunga, kaya nagpasalamat ka naman. That is praying without ceasing. Iyan. Yun, gayunan po gawin mo Chris, kung nautob iyan kang sarong persona, nagiging mas produktibo at the same time so quality po kang bagay, trabaho na pinagigibot yaon and yaon pa ang satuyang pagpamiibi sa mahal na Diyos. Mons Chris, mahanap buhay mo na kita sa satuyang pagbabalik Mons Chris. Ako sa nang pangadyi all the time. All Hanap the buhay. time. Hanap buhay. Mons Chris, sa tuyong pagbabalik, aramon ta po, ano ba ang mga pwede tang gibuhon na paagi para mandain-lain na pagtubod baga sa sarong lugar o sa inman, maging bukas po ini especially pag-abot po sa kultura, relihiyon, paniniwala, asin iba pa. Oras, alas 2:37. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas nanamnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong! The #1 extra strong beer in the world! Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, lingigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kita digdi sa tuyang programang Lakaw Magheras. Nasa ikadawang kabtang na po kita kan sa tuyang programa, inyong manggiraray si Jenny Balyaran with Mons Chris. Mons Chris, pabati ida po si Mr. Wilbert Parenya. Good afternoon, Mons Chris, with matching heart pa siya. Dakol na po. So thank you so much. Si Madam Viv Balilo sa Santo Domingo, Albay. And si Ying Reyes, si Aileen, Aileen Aranya Sarte, and si Ning Salalima, si Ringman si Ying Reyes, and Aileen Aranya Sarte, and si Mr. Eduardo Ramosa po, Mons Chris, watching man. Okay, sige, nakatutok daangon niya si partner Rev Austin po, Mons Chris. Good afternoon, Senator Boss. Okay. Reverend Austin, Yes. we are dedicating this program for you. Si For your beautiful preparation kan sa inyong ordination. Nailing ko kanina, nagdigdito po Mons Chris si Rev, very excited siya. Kaso dahil siya makaabot sa program, dakulong pa talagang lakaw, and nahiling ko talaga si preparations niya po, talagang excited na, no? Sabi ko, mga pirang aldaw na sana, mabisa na ako sa imo. Mons, sabi digdig ang texter ta, pahapot mo po ma'am dyan kay Mons, kung ang pagsilbi ba sa simbahan, arog kang pagkanta, pagtugtog, may kukonsiderar ba na pagpangadji na po yan? Yes and no. Ang simbad ko kaan. Yes, because generally gabos na paglingkod ta sa simbahan, ano man na klase, anong forma,
ekspresyon iyan kan sa tuyang pagsamba, ekspresyon kan sa tuyang pagtubod. Pero dahil nangahulugan ta ika nagkanta na sa laog kang simbahan, na ika nagsamhud na diyan sa may altar o kaya sa mga parte kang na exempted na kita kang pagpangadji. So, yaon manggirarayan kaipuhan na panahon kang pagpangadji. Dahil tayo pag-equate itong okay na ito. Iba itong pagpangadji, partikularmente sa apostolado o trabaho na idinidikarta sa satuyang kagurangnan sa paagi kang paglingkod sa simbahan. Pero sabi ko, gabos ini pasiring sa pagsamba sa mahal na Diyos. Kaya kaipuhan manggiray itong specific prayer na mas makahulugan kung personal ang satuyang ekspresyong kang pagpahayag kan sa tong kamatian sa mahal na Diyos, sinsiring man itong mga manlain-lain na involvement na ipigdidikarta tanganing mapamuraway ang Diyos. Any form of apostolate, any form of service, iyang gabos pasiring sa pag-umaw sa Diyos. Okay, sabi digdi ni okay, sige po. Namimison ka da po Mons Chris kasi haros nagkapirang aldaw po bago mag-Biyernes. Halawig na panahon tigahalat ko bago maglakaw mag-Heres. Thank you very much. Bendisyon na kagurang na. Yung managada na yung po. Pwede, may parokya ka pa po Mons Chris. Nagmimisa ka po sa Bakakay. Every Sunday, Ayun. may misa ako sa Mother Parish sa Bakakay. Ayun, oo. Ang 8 o'clock mass, iyo ang sa kong schedule dyan. Otherwise, ang daily masses, midigdi sana sa Chapel Cam Bethlehem. Okay, sige. Thank you so much po. So bago po kita nag-commercial, sabi ko po Mons Chris, ano ba Mons Chris ang pwedeng mga paagi para bukas po kita maski may mag-iba-iba po bagay so klase ng pagtubod, pag-abot sa kultura, sa reliyong, paano ta po ito Mons Chris mapapamati sa lambang saro na bukas kita po sa manain-lain na pagtubod? Siring sa nasabi mo, saro ining konkretong agyan, nahanapan ta ning paagi, ning pagsarabatan an manlain-lain ning kultura, relihiyon o ideolohiya. Tangani, mahiling ta ang karahayan kan lambang saro, gamiton ta iyan, tanganing mapakusog, matabangan man ang lambang saro. So iyan ang sarong agyat sa tuya. Halimbawa, dahil kita pwede magsabi na, okay, kita mga Bicol noon, we have the best culture digdi sa Pilipinas. Dahil kita pwede kan magtarang. May kayamanan ang kultura tang Bicol noon, may kayamanan man sa kultura kan mga Ilocano, sa kultura kan mga Waray, etc. So, hanapon ta ang pagsarabatan kan mga kulturang ini, asin mahiling ta ang mga karahayan, tangani na sa tuya na pangarugan ang mga marhay na padara. Ito bagang inapod sa English na sharing of best practices. So, importante yun iyan. May best practice kitang mga Bicolano, may best practice ang mga Tagalog, may best practice ang mga Muslim, gabusan. So, mahanap kita ning paagi, tanganing inigabos mangyari. Manood sa relihiyon, igwa kitang programa. Asin pinanginginutan kan sa tuyang katolikong simbahan. Itong inaapudang interfaith dialogue. Kung nahihiling ta, ang Santo Papa nakakalakop sa bilog na kinaban, nagbibisita kan manlain-lain na nasyon, manlain-lain na kultura, minsan ibaan mga relihiyon. Nagbisita duman sa Indonesia. Ang Indonesia bagay is a Muslim country. Nagbisita duman sa mga lugar kan mga Hindus, nagbisita sa lugar kan mga pagano, gabos iyan inaapudtang interfaith dialogue na tinatawang kiduon kan sa tuyang inang simbahan. Sa panginutan kan sa tuyang Santo Papa, si Papa Francisco, kita gabos inaalok na buksan ang sa tuyang mga puso, buksan ang sa tuyang mga pintuan, asin i-welcome ining magayon na ideya ning pag-urulay
kan manlain-lain na tao. Bako na pipahilingan taning maraot na mga ekspresyon itong bako tang pag-iriba. Yaon na mga suduwa bagang manduwa-duwa na padis-padis na matuktok sa satuyang matuktok sa tuyang harong pagkatapos pwede tamang bagas iyan sa baton. Sorry na igwa kaming ibang preokupasyon ngunyan. Bako na sirahan takipinto. So, bako na makipagdebate kita. So, ang tuyok ayan is to bring the good news. Kaya, kunyaon sa tuya ang good news, pasilunon sana ang pakiulay duman. So, we welcome pagkatapos tawan taning panahon asin masasabi ta na ako sarong Kristiyanong Katoliko, asin naghihinguha ako na pararumong ko, patalubuong ko ang pagtubod na ini. Na di kaipon makiiwal duman, o kaya we shut the door. Kaya itong mga nagrarani sa tuya, minatuktok sa tuyang pintuan, nangani na iras man sa tuya, an sa indang marhay na bareta. Saro man sa marhay na bareta, ni Kristong kagurangnan, iyan ang dapat niyatok na tutukan. Garoan sa mga naghapot, perming may naghapot, ano nga ang pagkakaiba kan Biblia kang Protestante sa Biblia kang Katoliko? Gulpiw ng beses ako ang pigapot, ang tataramo ning mahal na Diyos mga tugang saro sana. Asin iyo yan anyaon dyan sa Biblia. Kaya dining pagkakaiba. Ang pagkakaiba sana dyan so edisyon. Okay? So, ang Katolikong edisyon, yaon ang gabos na libro kang banal na kasuratan. Sagod itong inaapod ng Deuterocanonical books, yaon dyan. Alagad sa Protestanteng edisyon, dahil ini, mga 7 klase. O kaya dagdagan taning 2, ta itong may mga seksyong kiduang libro, siyam na libro anda ininda isinabay sa indang edisyon. Alagad, ang kabilugang kang Biblia, sinasabi ko na parareho man sana. Protestante, Katoliko, Orthodox, parareho ang Biblia ta. Tataramo nin Diyos iyan, saro sana ang tataramo nin Diyos. Kaya dahil pagkakaiba sa Biblia. An edition o publication, iyo ang may mga pagkakaiba. So, iyan ang pagbukas kan mga paagi tangani magsarabatan ang kultura, ang relihiyon, o anuman na ideolohiya, mag-urulay-ulay, asin makukuan yato ang marhay na paagi ning pagkasararo, pagkaburunyo. So yan ang ganun pala. Ang ikaduwa, ining agyat sa tuya na makanood magpatinarawad tawadan. Yan. Yan naman po, Mons Chris, pigasabi kang iba na depisidon man ngayon magpataw, pakatapos ngayon gibuhan ka kimaraot. Diba? Pero ano man agad po, Mons Chris, ang ano ba pwedeng gibuhon? May way ba na madali para mas maging magian sa satuya ang pagpapatawad o pakikipag-ulian? And of course din, pasasalamat. Mapuong kita duman sa magayono na kahaputan ni San Pedro kay Jesus. San Pedro, nagaput kay Jesus, Maestro, kagurangnan, pirang beses kita dapat magpatawad. Pirang beses ako dapat magpatawad sa kuyang tugang. Ininutan niya na 7 beses. Nagaput siya kung 7 beses na. Natatapito. Dahil dakulahon ang simbolismo kang numerong 7 o 7 sa tura kan mga Hudiyo. 7 is the symbolic number of perfection. 7 is the symbolic number of wholeness. Kaya dakula kaya perming 7 beses perming ordinaryuhon ang 7 na numero sa indang kultura. Kaya nag-eno siya 7 beses. Mahan ulos ni Jesus. Bakong 7 beses. Kundi 70 may 7 beses. 70 times 7 times. Buot sabihin, daing katapusan ang pagpatawad. So, mataram kita, imposible nga iyan. Daing imposible sa mahal na Diyos. Kung anong ipinapagibo sa tuya, iyan para sa tuyang karahayan iyan.
Kung sa tuyang sunodon, madara iyan sa tuyang katuninongan, madara iyan sa tuyang kaugmahan. Alagad kung may sadiri kitang formula, may sadiri kitang sukol o standard, iyan, dahil kita maabot duman sa minamautang katuninongan asin kaugmahan. Solamente si Kristong kagurangnan an minahatod sa tuya kaining katotohan na dapat niyatong manugdan. Tangani mapasatuya ang tunay na kaugmahaning buhay. Kaya inaapudan kita sa tunay na pagpatawad na iyan nakagamot baga ang pagpatawad sa kapakumbabaan. Pasilunon sana sa tuya magtaram ki I love you. Kung siya, so bagaan mo niya, love you, love Yes, you, love opo. you. I miss you. So, sige na sana ng love you, love you, Love you. love you. Ang tunay na love you, ang tunay na pagkamuon, nakagamot sa pagpatawad. O yun. Kung dahil kita tatao magpatawad, dahil man kita pwedeng mamuot. Minsan sige kita ang love you dyan. Dahil pagkamuot. Nakagamot ang pagkamuot sa pagpatawad. Si Jesus tunay na namuot sa tuya. Nata, pinatawad ang anuman nakasaklan niya to. Dahil lamang kita hinusgaran na kita. Precisamente napadigdi siya sa ngaran kang pagkamuot. Na kitang mga kasaklan, mga makasaklan, iyon sa iyang pinadigdihan. This is the only reason why Jesus came into this world. So, out of love, pagkamot kan Ama, pagkamot na ipinahayag ni Jesus sa satuya, kita tinakbuan kaining tsansa na malabawantan sa tuyang pagkamakasadiri. Kaya sa satuyang kapakumbabaan, kita makakanood mamuot asin ang pagkamuot, sabi ko ngani, perming nakagamot iyan sa pagpatinawad-tawadan. Okay. Ako na may limitasyon o may sukol ang pagpatawad. Patawad. 70 times 7 times daing katapusan. Tapos, ayun. Mas Chris, may connection iyan ini sa hapot mo po na apot kang paraan tabay ta. Kung may karapatan da po Mons Chris ang sarong tao na dai magpatawad. Mamundong sabihin ko na dahin ng God ki karapatan. Yan. Grabe, ano? Bako karapatan digdi ang bako karapatan digdi ang ang pinag-uulayan. Ang kapakumbabaan nasunodon ang kapitan ni Kristong kagurangnan. Tadyan sa nakita makakanood magpatawad kung sumunod kita sa iyan. Nata, dahil ta individualmente, entero kita mapabaw-abaw. Individualmente, entero kita may sadiring mga kahambugan, mga personal claims na pinupugulan. Alagad, kung sa tuya ining binubutasan, dahil ta kita surrender kan sa tuyang buhay kay Jesus na kagurangnan, kita nabubuksan man ang sa mga puso na magpatinawad-tawadan. For after all, we are all sinners before God. Asin ang sa tuyang pagkamakasaklan, iyo ang pinadigdihan ni Jesus na kagurangnan. Iyo ang sugo kan Ama. Narumduman ko itong teksto ni San Juan. John chapter 3 verses 16 to 17. Magayunon baga. For God so loved the world that He gave us His only Son, not to condemn the world, but that through Him the world may be saved. Tanganing sa ngaran ni Kristong kagurangnan, kita gabos makaligtas. Makaligtas sa ano? Sa satuya mga kasaklan. Kasaklan na naghatod sa tuya, sa kagadanan kan sa tuyang pagkabuhay. Kaya itinawin ni sa tuya, tangani na magkaigo kita ning kusog na arugon si Jesus na kagurangnan. Ang bilog niyang buhay, buhay ning pagpatawad. Dahil ang gabos niyang nasabatan intirong para kasala. Kaya nga pinunan niyan sa iyang ministeryo, nagpumbaga siya kan sa iyang public service, sa paagi kang pagpabunyag niya kay Juan duman sa salub kan Jordan. Na sarong seremonya, sarong selebrasyon o simbolismo ning paghugas ning kasalan. Aki kan Diyos, dahil ning kasalan, nag-ano man siya duman sa Jordan. He had no business to be there.
kung isipon, nata din kasalan siya. So mga tawong makasalan na nagkakamid, kang kasalan niya raon duman. Sa paginin sarong rito, pinagugasan ng Juan, tangani na mahiling na sinda nagbabakli kang kasalan. Alagad si Jesus nagduman. Inobligar si Juan na siya bunyagan. Bako ta siya makasalan, kundi siya nakisumaro sa satuya na mga makasalan. Tangani siya maging epektibo para sa tuya sa paghugas kan sa tung kasalan. Asin iyan ang pagpatawad sa satuya. Kaya, dahil nanggad kita magtaranggol, yun, nang beses ko nadang na, dahil ko nanggad niya kayang patawadon ang tawong iyan. Bako sa nang 100 times ko sa, so many times, countless times, nadang ba, talagang dahil ko nga kaya patawadon. Pag kita magtaram ka iyan, dahil kita mapatawad ni Diyos. Yes, Tandaan iyan mga tugang. Ang kapatawaran niya to depende sa kapasidad niya to magpatawad sa satuyang kapwa. Permita iyang pigpangadyi sa ama niya mo. Whenever we pray the Lord's Prayer, what do we say? Forgive us our trespasses as we forgive. Patawadon mo kan sa kung mga kasalan, siring kang pagpatawad ko. So meaning to say, yaon na nainot na sa tuyang pagpatawad, so we now have the right na maghagad kikapatawaran sa mahal na Diyos. Ang kapatawaran na itatao sa tuya, dependyente sa satuyang pagbukas kang puso na magpatawad sa satuyang tugang. Iyan ang kagayunan kang Kristyanismo na namimidbidan ta na kita mga makasalan, minahagad kita ning tawad sa mahal na Diyos, kita man nagpapatawad sa kapwa, tangani lugod pa man mamidbidan sa tuya ang buhay na Diyos. Pero partner, uminabot na naman ang oras. Kaya po, Madali Mons Chris, maagad man po kita, Mons Chris, kitawad sa toy po mga paraan tabay. Diba? Inabot na naman kita ng oras. 24 hours sa nan-oras ta, kaya uminabot na naman sa tuyang time limit. Opo. Pero para may interest man sa napuan sa mga pamamaaram ni Mons Chris, dahil lang ta mag-irebahang ginari kita sa masunod na Biyernes po, 28 na palan. Tama? Yes, 28 po. Sa masunod na Biyernes po. Kaya naman, Mons Chris, ano po ang sa imong mensahe sa tayo mga parang tabi? So may mga reaction pa digdi po, Mons Chris, pero garo halaba pa po ang mga paliwanag kay ini. Siguro abangan na lang po nindo sa samuyang masunod na episode, ilalaog mi po girare siya. Mons Chris, sa imo pong mensahe, go ahead po. Duman na sa mga hapot na dahil natukar. So siguro dumantapo na naman ang masunod ng episode sa pagsimbag kan mga hapot na yan na yaran yan sa imo partner. Yes po. Yan kita hapon. Yes po. Okay. So ngunyan sabi ko malain-lain na nagyat sa tuya kaining hubileyo kang paglawom o taon kaining hubileyo asin partikularmente ngunyan ang sa tuyang tinukar iyo ang pagpararom kang pagtubod asin ang pagpararom kang pagtubod iyo ang pagdusay kang buhay ta sa kabutan ning mahal na Diyos. Nangunyan minaapod sa tuya si Jesus na makanood magpatinarawad-tawadan. Simbagan ta iyan. Lalong-lalo nangunyan na yao nahiling ta ang pagkabaranga sa satuyang banwaan. So daidigday pinag-uurulayan konsisayan sa imong partido, konsisayan sa imong kandidato, ang importante na kita magsimbag sa pangapudan ni Kristong kagurangnan na magkasararo, makanon magpinatawad-tawadan, mamuhay bilang sarong komunidad kan sa iyang mga disipulo, tangani na kita gabos mag-ako kan sa iyang bentisyon araw-aldaw. Okay, thank you so much po, Mons Chris, and salamat man po sa mga nakatutok. Nakaimbata sa Lada Tactical, si Kuya John Napoles, sa IT, si Jerome Martinez, si Shara Leron, si mga pag-iribata sa CAD College, ang mga OGTs. Thank you so much. Sa masunod na episode po, Giraray, Mons Chris. Okay, ini po si Johnny Matthew Balyaran. Asinini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Dung nahinan nyo ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programa Lakaw
Maghiras, Year 4, taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi, digdig sa DZGB. Always number 1, always at your service.